Om Swastiastu. Hyang Indra. Riantukan wénten pikobet sakadi asapunika raris Ida Batara Hyang Indra, Ida raris mapidabdab. Ngradana gula. Raris Ida digelis nunggalang ring adnyanan Ida ngardi gulemik peteng dedek pramangkin. Gelam rawuh metu sabar. Déwaning Ida Batara Indra ngredana makarya gulem, raris gulemé sané peteng dedet punika raris ngruntuhang sabeh ageng gati. Mademang geni pramangkin. Déwaning ageng gati sabeh étuké punika raris mademang makasami geniné sané wénten ring gunungé punika. Nganyudang mulud né basmi. Riantukan sabeh ageng gati raris wénten blabur ageng gati nganyudang ring sahananing mulud para beburoné sané geseng irika sami pada geni. Ring segarané matambun. Déwaning makasami muluk satoné punika raris kaanyudang olih blabur agengé punika raris matambun irika ring tengahing segara. Jagat Daya gati mula. Déwaning sabehé ageng gati nika mawinan jagaté pramangkin tis asri pisan jasa kadi jati. Ical lasuna Irika mawinan para déwa lan detyané sané sedek makarya mangkin gargita pikayunan Idané. Malih lantur. Detya magya makarya. Inggih. Riantukan bayun para detya lan para detya sampun mangkin seger, raris ipun makasami nglanturang makarya. Om Santi, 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 Om.